Ma è scemo! Signorina, volevo fare un ballo! Ah, che male pace! Ah, che male pace! Ah. La signora è gravissima, io penso che lei deve andare a chiamare il fratello perché la signora non c'è molto da fare, non è grave, guardate come sta. Ma chi non ci sta? Chi le sta a ballare? Guarda, è un caso di vita o di morte, quindi si tratta di vita o di morte, lo dobbiamo andare a chiamare a tutti i costi. Vabbè, ja, mo vedi, ora piglia che te da discoteca. Una volta, volta. E a Marina Navic però. Promessa, promessa mancata, appuntamento fatto ma non E quanta volta solo da ci aspettato, accende un milione di le. San Nicola di Bari, Prega per noi, San Peppino di Capri, prega per noi, Higuain, facci vincere lo scudetto, prega per noi. Santa Barbara d'Urso, prega per noi, San Finizio, prega per noi, San Pippo Baudo, prega per noi, San Luigino, prega per noi, San Peppino, prega per noi, San Luigino, prega per noi, San Marco, prega per noi, San Rodolfo, prega per noi. O menin, A me, assai, mamma ti sta morendo e tu stai in cantina. mi che scuro, Che c'è? Aspetta, ha fatto un giro! No, no, Chiamoci! Dottor, ma che è successo? È un caso molto grave, perciò lo dobbiamo disturbare a chiamarlo. No, non ti preoccupare, mamma, ma come stai? Dica 33, 29! dica 33. 29! È un caso molto grave, dottore. Bisogna comprare, bisogna comprare subito le medicine. Un entropasca 29, un mio Entro Pasqua 29! E mio duro forte! Forte, forte! Ma tutto, mi sto inguaiato, io non ne tengo i soldi! Ma vedete insomma come stai, è un caso di vita o di morte, vedete dove trovare i soldi. E mo come faccio? E mo m'arrobbi il brillante da Maronna! Dottore, dottore, aspettate loco! Ma vi porto tutte cose! Intanto io faccio un bello listerino. Un listerino! Fatto un listerino a mamma! No, listerino no! No, Listerino no! Fatto un listerino No, me! Listerino no! Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Maronna mia, perdonami. Sera, vedo voi che stanno tutti brillando la mano. Si pronto, ma se la mamma di qua, vediamo a gente. arrubbato io il brillante da O Gabbia, ti do un caffè, ah sì. Grazie, ho sfriggiato. Ho sfriggiato non tengo tanto tempo. Che stanno i brillanti della Maronna. Che stanno i 5 milioni. Vi la tengo bene e non ti spendere che femmina. Ciao Rimmo, ho sfriggiato. Buona giornata, Gabbia. Grazie, un caffè. Oi, Benedetto, che ci fai a qua? E sto chiedendo alla cinema a vedere l'ultimo film di un gabbiano napolitano, i cose della Madonna. E brillante I della brillanti della Maronna. Maronna. No, è bravo attore che lui abbia napolitano. Proprio una brava attore, proprio bello. Bello, bello, mi piace chi l'attore. E tu che ci fai qua? Sapessi. Fanno 10 anni, noi 10 anni che è morta innamorata mia, Giada, te la ricordi? Una brava, una bella vogliola. E io ogni anno che muore innamorata mia, piglio un palloncino e per ricordare innamorata mia, lo butto a mano. Ah, la povera Madonna, è come è morta. Come è morto, cocò, cocò, là sì che ci è voluto un brillante, una persona che ci è regalato cocò, perché Ricky no, noi morì, ma che non ci portammo agli orchi, sotto il re e se rosa che ne so, oppure mo si fanno le mance e si bruciano tutti gli occhi, invece noi possiamo donare i nostri brillanti. E dove ci hanno donato Sì. il brillante? Iscriviamoci tutti all'Aido. Ma c'è Sì. pure io all'Aido. Iscriviti anche tu all'Aido. Doniamo i nostri brillanti. Sì. I gabbiani donano i loro brillanti. Doniamo gli organi all'Aido. Domani mi vado a scrivere pure io all'Aido. Bravo, allora ti aspetto. Sì, bravo. Iscriviti anche tu. Iscrivetevi tutti. Perché Va. La reazione della signora. Va bene, tutto a posto. Dottore! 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 A Mercato Nero oggi riuscito a trovare due supposte dentro pack 29. Mamma! Metti da suppostina! Ah, suppostina! Sì, la suppostina, sì, la suppostina! Dottore, ci pensate voi alla suppostina? Io non posso perché io ho altri pazienti e quindi devo andare a fare altri, devo fare altri pazienti. Io posso dare belli soldi, basta che facete sta buona mamma. Adesso ne possiamo parlare, adesso me la, Dai, guardi, me via. la vedo io, Via. non vi preoccupate e me la vedo io. Adesso La stanno in supposta. Allora vi Signora, Ah, la supposta no, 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 supposta no. Sì, mamma, la supposta, la supposta! Mettete la supposta! Ah, supposta no, no. Mole mangia, mamma mia, mole mangia, ma che tengo verme solitario, cara. Dottore, casa ha risolto con mamma. Ah, non posso accettare. Pigliate, dottore, pigliate. Mo posso accettare, accetto, accetto. Ma tu molto- Abbassa con mamma sta, dottore, ma io mamma non aveva buono. Ma Ma io tutto non sicuro sta Io morendo. non voglio, non voglio morire, voglio morire perché tu sei un fotente. Perché, mamma, ma ci fa? Ma dici che tu sei stato, ti sei rubato in mia casa la Maronna, il brillante della Maronna. E come ti curava mamma se mi rubava il brillante della No, se Madonna? può essere pure tu no. Piglia il brillante a mano e portatelo in da chiesa. Non voglio scuola nel suo paese, ma voglio morire, ti voglio lasciarti solo. Ma Sì, io sono mamma. Non voglio. Porta subito per Mamma, perdono, mamma, perdono! Prende. Vanno in da chiesa e portano una volta il brillante a Maronna! Poi uscì già, tu sempre cazzo! Guarda, lei sta in discoteca! Aiuto! Aiuto! Dammi una volta il brillante a Maronna! Ma tu sei pazzo! Chi ce la faccio promessa a tutti di San Donato? Voglio che ci stanno i 5 milioni! E dammi una volta il brillante a Maronna! Che fa? Dammi sti brillanti e stata qui! Madonna mia, Madonna mia, ti cerco perdono, t'ho portato una volta il brillante, il brillante da Maronna. Signora, non mi sento proprio buono io. Faccio proprio un miracolo della Madonna. Questo è il miracolo della scienza! Ma va, miracolo della scienza, il suo miracolo della Maronna! Facciamo l'ultimo minuto. Facciamo l'ultimo minuto. Ah, ma mi sento proprio buono. E brillante da Madonna non l'aveva mai toccato sopra che era un po' secante sui miracoli che fa Madonna mia Madonna mia mia Dio si brillante mi sovvegno di toccare. Ora sto buono, Madonna, andiamo a facciamo questa fuga d'amore. Andiamoci, mamma! Andiamoci.